Кыттыыга маннык поэтапно манныкка баран истэҕэ. Атын кыра кыра турнирдарга иһин кыттан оҕолортон хаҕалаабыта. Олоҥхо оонньуутугар онтон салгыы. Оттон манна киирдэ киирээт оттон кыайан кэбистэ. Били киһи элбэх буолан туох буолла диэн. Лидер уолаттар биирдиилээн көрүҥнэргэ наһаа ыраах хаалталаан хааллылар. Онтон айын холор 12 буолан хааллахтарына уже киирсиигэ туох буолуоҕа. Ыарахан оҕус буолуоҕа. Онно уже билин бэлэмнэниэн наада буоллаҕа. Биир маннык дьарыктаммыты курдук дьарыктана баран иһэр буоллаҕа. Туох да уларыйбат буолла. Оттон билин маһын эбиэн наада. Биир оттон барытыгар эбиэн наада. Арыычча ыйааһынын эбиэн наада. Онтон күрэхтии этэҥҥэ түмүктэммититтэн үөрэбит биһи тэрийээччилэр. Онон таһаама үчүгэй диэн бу эдэр уол Николай Дьяконов төрөппүт уола Слава Дьяконов кэлэн соһуччу кыайан барыларын соһутан билин турар. Онтон кини маны дьон дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрдө бэйэтин кыаҕын. Биһи кинини эрдэттэн билэр этибит, оскуола дьыалаттан күрэхтэһэрин. Онон маннык бастакы улахан дьоҥҥо күрэхтэһиитэ. Бу иннинэ буоллар кини тоха юниордарга кытта сылдьыбыта, оскуола оҕолоругар кытта сылдьыбыта. Онно эмиэ үчүгэй ситиһиилээхтик кыттыбыта. Онно бу бастакы улахан дьон түһүлгэтигэр кэлэн итэҕэллээхтик кыайда диэххэ сөп итэҕэтиилээхтик. Уолаттар да көрдүлэр, холуура күрэхтэһэр уолаттар бу эдэр уол кэлэн үрдээх үчүгэй чаҕылхай кыайыыны көрдөрбүттэн кинилэр эмиэ инники дьарыктарыгар даҕаны Үбү-алта холобура иннэ сүрдээх очко арастаһыыта сүрдээх улахан. Дьэ, онно буоллар холобура ити Егор Филиппов табыллыбата оҕугар. Оҕо хайдан төлө барбытын билигин да бэйэбит өйдөөбөккө сылдьабыт. Ыта турдаҕына ханналара арахсаалан эмиэ ыһыллыы киирэн Туох сиэхэ билигин билиҥҥи кэмҥэ онтон бу эдэр ыччат, эдэр көлүөнэ диэххэ дуу кимэн киирэн эрэр, ол эрэн билигин онтон бу Дыгын оонньуутугар Анаһайын булуктаах Дыгын оонньуутугар сэттэ киһи путевка үс түөрт киһи путевкаланна. Аны да өссө да иннибитигэр өссө күрэхтэһиилэр бааллар. Онон онтон сайын таһырдьа Үс Хатыҥ түһүлгэтигэр күрэхтэһэр интэриэс дьон дьон интэриэһин өссө күүскэ татта диэххэ сөп. Билиҥҥи бу кыайыы Онон биһиги кэтэһэбит, астынабыт. Аны сайын өссө үчүгэй тыҥааһыннаах киирсиилэри көрүөхпүт диэн. Махтал буоллун.